An gheabhra a bhí ann, thurla stairm uafásach ithe amháin. Chúsaigh seanara go mbeadh ar maidin, bhí tuilleadh ar an mbóthar. Shiúil an seanara síos an staire agus isteach sa chistin. Bhí uisce ar fud na cistine, níor thuig an seanara cad a tharla. Chuair sé go dtí an inneog, chonaig sé beirt Déagóir ina suí ar an mala. Dúscail sé an inneog agus d'ir sé orthu cabhrú leis. Rug Ciara ar a fón póca agus chuir sí gléach ar na seirbhísí ag an dála. Thug sí seola an tídóibh agus d'ir sí orthu teacht go tapa. Dúirt Seán go bhanach siad leis an teanar. Rinne sé iarracht é a chur ar a thuaimhneas. Tar éis tamall, tháinig an brigáid dóiteáin ar an láthair. Dáirdigh siad an teanar amach tríd an bhuineog. Tugadh go dtí an ospidéal é. Cúpla lánaí dhiaidh sin, chuaigh Ciara agus Seán go dtí an ospidéal chun cuairt a thuairt ar an teanar. Ghabh sé buíochas leo as an gabhar a thug siad dó. Ná habair é ar sa Ciara. Dúirt Seán nach fada go mbeadh an teanar sa bhaile arís. Mar a d'éirean seanacal is ar scáth chéile a bharramid.